Nuair a chaill Nèamhar draoidheil an cath deireannach, shaoil sinn gun robh sinn air a shlaoidsearachd buadhach gu bràth. Ach a-nis, is Nèamhar a' sùghadh an draoidheachd às ar tìr, tha ar dòigh a lorg air tilleadh. Glaiste leis an draoidheachd a ruaig Nèamhar, tha mise cuideachd glaiste san tìr fhàsail seo. Leis sin, tha feum aig an tìr air dìonadair ùr. Air a cruth atharrachadh le cumhachd sùil an fhithich, lorgaidh a' bhana-ghaisgeach seo na sàr-armain a shàbhaileas sinn bho Nèamhar agus a dheamhain. Is mise Fiach. Agus 's mi a tha dìon na tìr seo. Tha triùir den fheadhainn as calma 's as airidh air mo dhruim air a' ghort. Cò aca a bhios buadhach? Cò fhuirigeas an cath a ghleasadh mòr 's a thèid ainmeachadh mar sàr-armain? Tha Fiach a' sireadh sàr-armain a chuidicheas i anns a' chath an aghaidh olc. Tha i air armain a ghairm airson taic a thoirt dhi san t-sireadh airson cath a chur ri Nèamhar agus a dheamhain. Cò a sheasas daingeann san t-sireadh airson fìor armain? An turas mu dheireadh, cha deach aig gin de na h-armain air an dìomhain a dhìon bhon bhall-sgrios. Leis sin, chaill iad uile fàinne às an tasgadh aca. 'S e Àine agus Tamgar a tha air thoiseach aig an ìre seo le seachd fàinneachan an urra. Tha Harclò air dheireadh le ceithir fàinneachan. Tha an sireadh airson sàr-armain a lorg a' tòiseachadh an-dràsta. Armain. 'S e cloc na cinneamhainn a th' air an dùbhlan seo. Tha an tìr seo fo bhuaidh draoidheachd olc Nèamhar, agus ged a tha armain thrèin air iomadh sgìre a chumail saor bhuaithe, tha sgìrean eile làn de chreutairean gràineil. Ach chan eil an sgeul gu tur dubhach, tha dòighean ann air an toir sinn buaidh air. Chì sibh mur coinneimh seata de phòlaichean prism le fad eadar-dhealaichte anns gach fear. Feumaidh sibh na pòlaichean a shuidheachadh anns na tùrsachan gus an gath solais a threòrachadh tarsainn air clachan na cinneamhainn. Ma nì sibh seo san ùine, gheibh sibh trì fàinneachan òir. Ach ma dh'fhaillicheas e oirbh, cosgaidh e fàinne an urra dhuibh. A bheil sibh deiseil airson an dùbhlain seo? Àine? Tha mi cho deiseil 's as urrainn dhomh bhith. Tamgar. Tha, gun teagamh. Harclò. Gu dearbh tha. Armain, gabhaibh ur n-àiteachan. Tamgar, 's tusa an toiseach. Deagh thoiseach tòiseachaidh, Tamgar, ach dèan cabhaig, tha an ùine a' falbh. Chan e na pòlaichean a-mhàin a tha eadar-dhealaichte, tha gach toll eadar-dhealaichte cuideachd. Feumaidh na h-armain seo a thuigsinn ma tha iad gu bhith soirbheachail. Tamgar, feumaidh tu cumail ort. Chan eil an dùbhlan seo cho furasta 's a tha e a' coimhead. Feumaidh na priosaman a bhith aig an àirde cheart gus neart nan clachan a chur a dhol. Chan eil Tamgar fhathast air na priosaman fhaighinn cho taobhaichte. Dèan cinnteach gu bheil iad san àite cheart. Tha an ùine a' fàs gann. Ruith Tamgar a-mach à ùine agus cha deach leis. Caillidh e fàinne agus tillidh Fiacha air ais a Raoin Nèamhar. Rinn mi mo dhìcheall ach cha d' fhuair mi na dà fhàinne. Tha mi a' smaointinn gum bi an ath dhùbhlan nas fheàrr dhòmhsa agus nì mi mo dhìcheall an sin an ath thuras cuideachd. 'S e Thathlo an ath thè a tha a' dol chun an dùbhlain. Feuch am priosam ann an clach eile. Chan eil e cho sìmplidh ri dìreach na pòlaichean a chur an òrdugh a thaobh an àirde. Feumar obrachadh a-mach dè am pòla a tha freagairt air gach toll. Tha pòla le diofar àird aig gach priosam. Chan eil na clachan a' dèanamh ciall do Thathlo. Dèan cabhaig san ùine air falbh. Feumaidh tu bhith nas luaithe, a Thathlo. Chan eil na priosaman fhathast cho taobhaichte. Ruith Thathlo a-mach à ùine agus cha deach leatha. Caillidh i fàinne agus tillidh Fiacha air ais a Raoin Nèamhar. Tha mi a' faireachdainn rud beag brònach nach d' fhuair mi na fàinnean, ach tha tòrr chothroman eile agam. Onya, 's tusa a-nise. Feumaidh tu bhith nas luaithe, Àine. Feumar a bhith luath, gleusta agus le deagh chuimhne gus crìoch a chur air an dùbhlan seo. Chan eil ach aon fhuasgladh air an dùbhlan seo. Dèan cinnteach gu bheil iad san àite cheart. Feumaidh gach fear a bhith air a cho-thaobhachadh. Cùm ort a' feuchainn. Ma dh'fhaodte nach e dìreach na pòlaichean a tha eadar-dhealaichte. Feumaidh tu cabhag a dhèanamh, Àine. Tha an ùine cha mhòr seachad. Chan eil na priosaman fhathast co-thaobhaichte. Shoirbhich Àine. Rinn mi e! Bhuannaich mi dà fhaighinn agus tha mi cho toilichte mu dheidhinn sin, ach tha mi rud beag brònach air sgàth cha d' fhuair na h-armainn eile na fàinnean. Chaidh Àine air na pòlaichean prism a cho-thaobhachadh agus tha ise a' faighinn trì fàinneachan òir a bharrachd, a' toirt 10 dhi uile gu lèir. Ruith Hartlo agus Tamgar a-mach à ùine agus thàinig iad fo bhuaidh dùr-choimheadan Dhemain. Mar pheanas, chaidh fàinne a thoirt às an tasgadh aca. Tha sia fàinneachan a-nis aig Tamgar agus tha trì aig Hartlo. Armainn, tha e air a bhith doirbh. Dèanaibh cinnteach gum faigh sibh fois mus cuir sibh aghaidh air dùbhlain eile. Tòisichidh an sireadh airson sàr-armann a-rithist aig èirigh na grèine.